Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nejit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sinang. Mini English High School ahem along ot langno atum pen kanghu kelut dam. Karbi Anglong pen Hojai District Lumding ahoi along kesom pon apillar nahok pon bomlo. Karbi Aron Choklim pen Sar Jemson aphan Bophong asar kebat mesen pen pachun pon. Digboi along rat atum pen thurpak si erset prungset pen kachesong asai deng ponsi ihum akar lapen ihum utu aphan me kai pon choksi hokvai pachiplang pondet. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Non malom inut banghini atum ot kachepalangno hem lapen khulat along le kachonghu dam chot kali, labangke klimsomar atum toklang kacharli ahem mate school ahem along anta kanghu dam asai deng ponsi hormu hotar kephlangno alam sitame nangklang bom tanglo. Lason thakthaksi Diphu Police Station keparlo pon angkang along sitame DMCH adunghet along kedo Mini English High School ahem along pen sitame pangthek thekthe ot langno atum pen kedamtang Jangmi puni phai ingkoi arni sitame ajo kanghu dam ludam choklo. Mini English High School a principal pen kepachini pon ateng ke, kedamtang Jangmi puni phai ingkoi arni abangke school chuti det pen school ahem along an sitame tala mari pon laplo. Lapen ke school adon ri mate school agate anghap sitame arlo pensi tala mari kangcheklo. Bonsitame Jangmi puni phai ingkoi ra isi arni adap apor malom ke labangso school adon ri mate school agate labangke angtan pensi tala mari pon thuronglo. Lapen ke school ahem along pen sitame penang an ke hormu hotar kepanahok mate kevar tekang horcho asonsi thek pon longlo. Ot kachepalangno atum pen kanghu ponji aphan bor-i ponlo. Bonsitame lapu anat tangka maha kapdera jok pensi alanglitum sitame pon thekthedetlo. Bonsitame lapu anat school a principal a room along anghap sitame phlangno tekang daksi school principal a room along sitame penang an ke hormu hotar panahok ponlo. Labangso school hem kekim kerang pon labangke kedamtang 2002 aningkan pensi kimrang ponlo. Labangso school hem kimrang pondet pen abangke lapuson ot chepalangno atum pen kang kebor-i atum ave pinlang, non abangsi kechengsi lang. Lasi labangso alam aputhak sitame kri tarlipji aphan sitame raikom saiki atum aphan sitame lamhoi pidampo pusi principal pen pachini pon. আজি ৰাতিপুৱা আমাৰ স্কুলত এটা ঘটনা হৈছে। মই ৰাতিপুৱা 5 বাজে সময়ত মৰ্ণিং ৱাক যাবলৈ কাৰণে ওলাইছোঁ। যেতিয়া দেখিলোঁ মোৰ মেইন গেট, দৰৱাজাটো বাহিৰৰ পৰা লক হৈ আছে। তাৰ পৰা মই বেলেগ দৰৱাজাৰ ফালে ওলালোঁ। ওলাই পেলাই দেখিলোঁ যে মোৰ লগত স্কুলত, মানে, এটা, মানে, কি বাটালি আৰু কিবা খুৰপি এটা তলত পৰি আছে। তো সেইটো কাৰণে মই চালোঁ, মানুহবিলাকে কি হ'ল এনেকুৱা, মইতো এনেকুৱা ৰখা নাই। তো খিৰিকী ফালে সোমাবলৈ চেষ্টা কৰিছে, খিৰিকীখন খুলি পেলাই, কিন্তু সোমাব নোৱাৰিলে। তাৰ পাছত কি কৰিছে, স্কুল ঘৰৰ ওপৰত যিটো বিল্ডিং আছে, তাৰ ওপৰৰ পৰা এখন ভঙা চেয়াৰ আৰু এটা ৰড আনি পেলাই, হেডমাষ্টাৰ ৰুমৰ যে দৰ্জাটো ৰড দি ভাঙি দিছে। ভাঙি পেলাই ভিতৰত সোমাইছে, সোমাই পেলাই এখনৰ টাৱেলো পেলাই গুচি গৈছে। ড্ৰয়াৰবিলাক খুলিছে, চাইছে টকা পইচা আছে না নাই। কিন্তু আমাৰ কপাল লাক ভাল, আমি একো টকা পইচা ৰখা নাছিলোঁ, তো একো লৈ যাব পৰা নাই। কম্পিউটাৰ আছিলে, কম্পিউটাৰো একো হোৱা নাই, মানে এনেকা কৰি পেলাই গুচি গৈছে। মই এইটো দেখা পালোঁ, ধৰি লওক, 5:30, মৰ্ণিং 5ত। ইমানেই আৰু বেছি একো ক্ষয় ক্ষতি হোৱা নাই। বাকী বস্তুবিলাক ঠিক ঠাকেই আছে। কেমেৰা আছিলে আপোনালোকৰ ওচৰত? অ, CC camera আছিলে, কিন্তু মোৰ লাকটো বেয়া। যোৱাকালি মোৰ চকীদাৰজনে CC কেমেৰাটো বন্ধ কৰি গুচি গৈছে। মানে 2টা বজাত? 2টা বজাত। এবাৰ 1:54 চেক কৰিলোঁ, 1:54 CC কেমেৰাটো ছুইচ অফ কৰা আছে। সেইটো আজিৰ পৰা মানে তাকে ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিম। CC camera কিয় বন্ধ কৰা আছে? নাই, কেমেৰাটো অফ হোৱা নাই, মানে ৱাইফাই অফ হৈ আছে। Wi-Fi of. Wi-Fi নাই, কেমেৰাটো অফ কৰিছে, নাজানে আৰু চকীদাৰজনে ইমান তাৰ, তাতে অফ কৰি গৈছে আৰু। অ, ইমান তাৰ হুঁচিয়াৰী নাই। হা, সি ভাবিছে আৰু কাৰেণ্ট কিয় অন কৰিম, হা, ছুইচ অফ কৰি গৈছে। আচ্ছা, এইটো বিষয়ে থানাত এজাহাৰ দিয়া হৈছে? নাই, নাই, এতিয়া দি আহিলো আৰু। এতিয়া দি আহিছে। আচ্ছা, এনে কিবা আপোনালোকে চোৰে ইয়াত চুৰ কৰিব অহাত কিবা অস্ত্ৰ কিবা পোৱা গৈছে নেকি? অস্ত্ৰতো এইটো একো পোৱা নাই, এটা বাটালিহে পাইছো। টাৱেল এটা। টাৱেল এটা ভিতৰত পাইছো। টাৱেল এটা। জখলা চখলা সেইবোৰ ইয়াৰ পৰাই যোগাৰ কৰিছে চব। কম্পাউণ্ডৰ পৰাই যোগাৰ কৰিছে। যোগাৰ কৰিছে। বাকী যে অস্ত্ৰ, জখলা এইবিলাক আমাৰ কম্পাউণ্ডতেই আছে। মোৰ সন্দেহ হয়। বেলেগ আমাৰতো আজিলৈকে মোৰ এই স্কুল প্ৰতিষ্ঠা কৰা, 2002 ইংৰাজীতে প্ৰতিষ্ঠা কৰা, আজিলৈকে এটা মানে কাঠৰ টুকুৰা এটাও মানুহে লৈ যোৱা নাই। Hem rit le chukim ponji chepangthir ponji aphan sitame methang biri bithung abang cheraikom thek pame nangji lapen sai sitame chiklem pon pame nangji. Methang biri bithung le jongsi cheraikom thekthe mate methang biri bithung cheraikomji aphan ilitum adui hoilong jongsi chepang thek pon pameme lapen cheraikom thek pameme le putangte labangso biri bithung ke mo arnisi abangke nangkon bompo. Lasonsi Karbi Anglong district angkang along pen sitame adui hoilong chepang thek ponji aphan sitame pillar kesom pon dolo. Lasonsi Nihang Karbi Anglong Lumbajong MAC constituency keparlo pon angkang Hojai district keparlo pon Lumding Road adui hoilong sitame pillar kesom pon dolo. Lapen labangso pillar pini anta dolang bonta pillar kesom pon kebihek ajok pensi aningkanvang sitame longle kechor bom ajok pensi labangso pillar sitame non abangke nangklang chun asonsi thek pon longlo. Lapu anchot kalilang lapunat kebe keche aso ta labangso pillar kehek jokji mate phlangno dakji aphan alanglitum kaike mata kebor-i asonsi thek pon longlo. Laso ajok pensi labangso pillar abang ta pini abangke nangbihek lapen nangkon bom asonsi thek pon longlo. Lapu anchot kalilangsi lapunat kebe keche aso atum ta labangso pillar adui hoi pen nangparjotsi Karbi Anglong angkang arlo alongsi non abangke hem rit nangchikim pensi rong sitame nangchesenglo. Non abangke rong la nangcheseng chot kalisi anglong anglongsi alanglitum non abangke han pen chenglok kaprek prek asai sitame non abangke nangchotiki nangklem bomlo. Lasi Karbi Anglong arat atum ta keduk achrok tok abangke nangsotlo. Lapen lapunat Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum sitame lahai apillar along puthot chehumri dam pen puthot pillar kepathe pen kesom pon pen lahai angtan pen kevang kebe keche atum aphan pangthek pen Karbi Anglong pen puthot ketoi thu pen kenangsotlo. Kali putangte kevang selang arni abangke Karbi Anglong adui ahoi alanglitum pini an abangke anglong anglong nangkon bomlo, pini mo arni an abangke hem rit anta alanglitum nangcherai detji aphan nangbor-i thu bompo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum pen chenglok Karbi Anglong arat atum ta keduk achrok tok pen methang longri longpat abang kacheraikom dun abang akenangsot binonglo. Arthak Arnam Langpi Ram Tisso arong amekar Sar Jameson Tisso aphan Karbi Jutang Jubat Choklim pen vophong asar kebat pon. Laso amei along pen sitame rong asar pen chenglok kaprek prek manpeng kedo lapen ke rong amekar rong asar lar atum ta chetongdun pensi chedon sar pensi Sar Jameson Tisso aphan vophong asar bat ponlo. Sar abarim, lar abarim, mekar abarim, Chinthong asar, rong asar, lunsepo lapen ke Dhorom Teron, Karbi Rong Asar Amei, anpar sitame kaprek prek manpeng kedo kethe keding atum ta chetongdun pensi Karbi ajutang aron barim pen choklim pensi puho phung ponsi Sar Jameson Tisso aphan vophong asar kebat mesen pen pachun pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Oh, lalo kadokave la rong asar, rup asar, sorkari sorkaman lapen ke bikhoi moja atum an athak Arnam Langpi angkang arlo kedo-an atum pen nelitum chingki chingvaisi anut kaprek kaprek aphanta jonglo sitame rong marjong manang kemantang atum lapen ke kedo barim atumsi vophong asar chunai pusi rong asar rup asar atum neliphansi nangjong pondetlo. Lasi apor ateng pen bang un-e chotlo seta hala election ta nangchaklok lapen kaprek kaprek akam angdeng han kimi kecho kadokave ta dokok amatsi nelitum tongthekdetlo, lasi pini arni ansi klem longpinlo. Lasi kadokave rong asar rup asar lapen ke sorkari sorkaman atum bikhoi moja atum nangpo ateng abangke chu kedamtang achiklo si sa vophong asar chovek nai pusi nangpulo seta cheparju ta un-edetlo, hala kam jam kaprek kaprek akam nangdokok amatsi. Lasi lapulo non nelitum kadokave la lunsepo lapen ke vophong asar barim rong asar do-an, vophong asar ta bang pho bo, bang pho ne, bang phli ne do. La-an pensi neliphan aron ateng Karbi traditional aron ateng pen neliphansi puho nangphung pondetlo. Neli ta thekthe rere thangnat chinine pusitame Karbi aron kekroi pen ajoinesi neli la vophong asar arpu abangke neliphan puho nangphung pondetlo. Lapen ke kevangji an do seta pima kechokche kelele do rong asar rup asar atum angbong pen nelitum chingvai chingsai ponbomsi, rong rup kemesen nangji, havar hapat kemesen aphan ke nelitum klem pon-ikbompo. Lasi neli kabor-i lapen ke don rap hem isi, rongber rongthak, sarlar, vophong asar, voni asar atum pen kadokave cherap chitusi labangso vophong asar kecho pu angdeng abang pini pachun ponlo, neliphansi puhu nangphung ponlo. Upper Assam, Tinsukia District keparlopon Digboi Police Station keparlopon angkang along kedamtang Jangmi niphai 20 aningve Pauri Center arong asor karlitang Akash Tiwari abang ajo apor bike pen hem kechevang bom ahut tovar ebeng along ihum atruck AS01 SC 1951 abang ahir tangrak pen patongdun phitlo. Kepatong ahir kangtangrak ajok pensi karlitang Akash Tiwari abang semi adim along amatsi apran damjuilo. Labangso truck ahemphu labangke Akash Singh pusi pachinipo. Laso truck ahemphu Akash Singh amethang amatsi labangso ajo abangke truck kachevek pon pusi pachini ponlo. Jangmi niphai 21 arni abangke bang 1000 Adivasi akhei sopinso so-arloso atum thurpak pensi ahir tangrak pen ersek prungset pen chesong ponlo. Akash Singh abang kepatong binong mate apran karmudetji aphan asaisi keklem pon pusi rat atum pen semi akoi piponsi ersek prungset pen chesong ponlo. Rat atum pen aning kipung pen nangkebar ajok pensi labangso ersek prungset pen kachesong pon along pen semi auto ihum lapen ke car ihum semi me kekai pon choksi hokvai pacheplang pondetlo. Lapen Akash Singh abang semi amethang amatsi raikom saiki atum along chohodai damdetlo mate chesurrender damdetlo. Lapen raikom saiki atum pen semi kachesong bom arat atum along an palidam pensi alam kepangsamdunji aphan saideng ponlo. Lapen labangso alam aputhak semi raikom saiki atum pen cheparideng pon-etlo. Lapen labangso aputhak abangke ditarli ponvekpo lapen adai kedovek abangphu abangke ahokpet akangsai piponvekpo pusi raikom saiki atum pen pachini pon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.